do si ọna rre. Ẹbua la o, I ma miẹn ovbi iguguan, I miẹn tie. Wẹ wẹ, e miẹn emwi ne I ru na, emwi ne I ru na ma. Eo. So, ẹ nọ, ẹ nọ, ma rẹn wẹ vbe ọmọ. Iyọn ra mwẹ. Osanobua werriegbe rẹn wẹ, yes. Ọkpa ma wẹ khin, orhiọn ne ọ gu wẹ ọ gu imẹ. Ẹ kakabọ. Okhanmwẹ. Okhanmwẹ ne ọ wa rre owa na, ẹ yẹ mwẹ wẹ ko. Eo. Ọ tie iyan nẹ, iyan nẹ, anything wẹ tie ya wu nẹ, wẹ, ya wẹ, a die gele wẹ nẹ, Osanobua. Isẹ. Ẹ mọ guan na vbe dagbo. Ẹhẹn, ọ wẹ ne uwa fian. Ọ wẹ ne ọ fian, wẹ ne ọ fian. Yes. Ne ọ fian, wẹ ne ọ fian. This is social media president. Okay. One, number one. Erriọ nọ. Iran rhie kenu rhie rhie, iran tama wẹ, yes. Emwi ne ọ ma, ọmọ ni ru ni ma. So, a dẹghẹ nẹ. Mẹ wẹ mu wẹ kakabọ. Erha mẹ vbe wẹ mu wẹ. So continue your good work and everybody love you. Wẹ sẹ erha mwẹ, wẹ sẹ. Epa, ọmwa gbọn yọ wẹ, u ya count ladian, iran donate igho nuẹn. Vbe iran gu donate igho nuẹn yi? Ne iran gu donate igho mẹ. Ovbi mwẹ ghẹ, vbe a tie ẹre ghẹ, ne I ya zọmọ. Ne I ya zọmọ, ọ na do rinmwian mwẹ wẹ ne I lahọ. That vbene ọ ghi ye na, I wa talọ, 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 I miẹn igho. Eo. That, erha uwa la, ọ rhie igho ladian. Wẹ ne I ya dẹ gu ẹmwẹ unu ne I make sure wẹ, ọghe Monica na, ne I ẹwẹ vbọ. Ne I vbe ẹwẹ vbe egbe ne I ghẹ ta, ẹ na wẹ, mẹ te miẹn ọmwa igho vberriọ ovbi mwẹ. Because I gha miẹn ọmwa igho, Monica ma do ladian nọ tama imẹ wẹ, yes, irẹn wẹ ọ i rre uwa la. Vbene iran wẹ na nian, vbene a miẹn wẹ mu khian do a fu, wẹ ọmwa ne ma, ọmwa ne ọ rhie bribe vbe eke. Okay. Igho na, ọkhọ ne ọ khian egbe, ne ọ khian company ya, I rhie, I mwẹ emwi ya ru. Ovbi mwẹ rhie, wẹ ne ọ rhie ighẹ werriegbe. Wẹ ne ọ do rinmwian ima nẹ do, ne ọ wa vbe ta wẹ irẹn wẹ Monica, ẹ i gualọ. Ẹ ni do rhie igho ni cover. Ẹ i zẹ wẹ wẹ mẹ ma i rhie, irẹn na ya tie Monica odọ wẹ, ọ ma rhie igho. So, evba ni iran na, ọ na deba iran, ọ na gha rre ovbi ẹmwẹ. Ọ ma da mwẹ. Iran mose a khian, wẹ ne ọ mu, wẹ ne ọ mu ọmọ. Epa na, iran donate, iran donate nuẹn na. Iran donate nuẹn na. Eo. Ọ ma rhie, ọ ma rhie, ọ ma, iran eko rhie kherhe kherhe yọ, kherhe kherhe. Epa, mẹ a rhie 1000 ne uwẹ. That's my baby. Ya rhie 1000 euro nuẹn. Uwẹ ọtẹn epa. My darling. Wa gu mwẹ kpọnmwẹ o. Wa ma dẹghe nia. Ya rhie 1000 euro nuẹn. That's my daughter. Ọ fo ẹgbe. Yeah. Very soon, wa miẹn Ẹdo, because iran wẹ ne I gha dee. Rhunmwuda ọghe erha uwa la na, ọghe erha uwa la na, na ru, ya wọ ni ne ya cover ni ne problem rọ ni. Rhunmwuda wẹ mẹ na die Ẹdo vbe mwẹ. Okay. Ya vbe rre do video wẹ gua. Okay. Ya vbe tama wẹ, ya forgive wẹ nẹ. So, ma wo khẹ gba tore. Okay. Okay, ra mẹ. Odo, emwi ne ọ kpa rọ. Mo, I love you. Wẹ sẹ. Darling, I love you. Wẹ sẹ. Darling, I love you. Wẹ sẹ ra. Darling, I love you. Wẹ sẹ. Honey. Honey. Eo. Honey. Social media president. Where the lie? Hey, ja, first lady. Yes, first lady the lie. You know first lady no, eh? You know first lady no, the lie. First lady no. Hello, first lady. Mama, come dey outside tiwẹ. Wa tọ o. Eo. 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 Emwi ne ọ sunu, first lady, iwinna esu wa nọ, iwinna esu. Eo. Eje. Eo. Eo, bẹghe. Ma bẹghe. Okay. Okay. Vbe a tie ẹre, devil no ka je Spain. First lady, vbe a tie ẹre. Ọ na wẹ biẹ ne boy na. Ma te boy ne ọ ka biẹ na. E boy na vbe sẹ choga, ya imo zẹre, ya zẹre, ya tama wẹ. Ma tie ẹre, e boy ni vbe la ghe ọgba khian, ọgba ne ọ rre France. Ma tie boy na, but a gha tama ne ọ biẹ na. I tama, u ma tama, a na tama ọ biẹ na, u must educate. Dọmwa ne ọ biẹ na, ne imẹ ke na ọmwa nọ khin. Ọmwa ni mẹ te gualọ na, usun a church girl ne ọ ma kpokpo lele ọkpa, iran rre iku. Wa tie guy na, ne report. So yan wa do a fi video do a to ghe ma ra mwẹ, ma bẹghe. Ọ do to ghe. Even u ma vbe ta wẹ, pa mẹ body guy, no mẹ body guy kẹ wẹ, yọ vbe tota. Eo. Ọ ma rre, you know, a kue. Eo, Akpawẹtuwa ọmwa nọ khin na. David, the person je yọ rre Paris. Ọ, iye ta wa sẹ epa, epa wẹ wẹ ne ọ ta rrie Paris. Eo, ma bẹghe. E Paris, iye na na ye da biẹ. Paris. Bẹghe. Paris na 2 years ọ kpe na. Okay. Paris. Akpawẹtuwa ọmwa ne ọ biẹ nẹ na, ya wa eni ọnrẹn. Ima ne ọ biẹ na, isun ya do biẹ na na. But ọ ne ọ ka wa biẹ na, Spain, ọ na wa hẹ wa nọ. Ẹmẹ tama, again, was a problem. Ọ wa miẹn otọ tota vbe dia. Ọ, e faith wa tie. Ọ wa miẹn otọ tota vbe dia. E faith, I ma rẹn. Hey, Akpawẹte, epa wa send the picture ghere na ni ghẹ. Kevin, oh, Kevin wa. Eh? Ọ do arria vbe uwa, ọ vbe te vbe gbe yọ unu. Ọ ka sẹ ọghe ne wa tie epa, ọ vbe gbe yọ, ẹghẹ wẹ te a tie epa ne wa la guan ni. Ọ i wa do a tie epa. Yo, ma bẹghe. Erriọ emọ mi yọrre ta, erriọ emọ mi yọrre ta, erriọ emọ mi yọrre ta. Ekẹ na oko. Ọ sunu ta mu. Ọ sunu sọ ma te tie. Ọ sunu. Ah, wẹ soko na he. Epa na wa believe ẹ, ọ na wa. Yo. Ọ gha bọ na. Ọ gha bọ. Osanobua wẹ ẹse. Ghọ fo nẹ. Osa wẹ ẹse. Don't let me betrayal. Ẹ vbe miẹn ghe, ọ vbe miẹn ne I ya lele irẹn. Eni mẹ wẹ, betrayal ne ọ rrọọ sẹ vbe owa na, ọ rra mwẹ, ọ do ifo rrie, ọ rra epa. E trouser epa ne ọ ya gbe vbe social media ni, white trouser, na rugged, a gha tẹ ẹre wẹ, wọ mu ẹre ne ọ ya fold ye jacket ye. A boy ni was a criminal. Ivbi asọ ma gbẹn pa wẹ, ẹ o, ẹ so, ẹ wẹ. Ọnise, wọn, First Lady Ọnise, wọn, ma bẹghe agbọn na, a ke sẹ eke na rhie erriọ miẹn ẹtin vbe oyanghan, but ẹgbẹ ọmwa ru, ekhọe ọmwa na wan, ẹgbẹ ọmwa ru. Ọnise, wọn, iran wẹ eve ne uwẹ viẹ, oja ne uwẹ usẹ, Ọnise, wọn, Ọnise, oghọghọ, uwa celebrate vbe okiekie. Even if you know there was too much. Yo. Even if you were very, very, Yo. No, no, Yo. No. Yo. Yo. What is up? Why are you crying? I will cry. Oh, I will cry. Yo. Yo. Mẹ miẹn epa viẹ dẹ, ghe, imẹ, I surprise vbe nodẹ. Social media president, you will live long. Ne ọ gualọ wẹ ọdẹ mwẹ gha wan mẹ, ọ gha tota ya ga ni vbe eni Jesu. Kọ, uwa tọ o. Wẹ sẹ mama. Ọ ma, wa baba yo. Iyọn, ọ ma. Hello, epa. Ọ ma. Amen. Amen. Wẹ sẹ o. Wa ma. God bless you, everyone. God bless you. U gha re member mwẹ, u ma understand mwẹ, u ma read mwẹ, u inbox mwẹ, okay? U inbox mwẹ, and let me explain to you more, okay? U inbox mwẹ o. Ẹ vbe dẹdẹ feel sad, ẹ vbe zẹ emwi rhọkpa. U na wa ghe wẹ u ma understand. 'Cause emwa ya khian understand na. U inbox mwẹ, ọnii emwi ne I wa do tama wẹ. U inbox mwẹ. Hello, God bless you. Mommy wa. Osanobua, Osa itu wẹ. Mommy, mommy wa tọ, wa tọ, Osaguẹrọ. Wa tọ, wa tọ. Lẹvbe mommy, mommy wa tọ. Osa itu wẹ. Wa tọ, wa mose. Wẹ se. Mommy and daddy in the house, what do I do? Wa tọ, wa tọ, wa mose. Osanobua vbe mwẹ card. Ma tie vbe WhatsApp, ẹrriọ wẹ gho vbe ya. Mommy, mommy, don't worry, mommy, mommy, wa tọ. Osaguẹrọ. Wa tọ, mommy. Ẹdẹ ne ọ gbe ẹdẹ ọyunnuan nọ. Mommy, I just call to appreciate you for your good heart. Wẹ se. It's written boldly in the word that your good heart has vindicated you. Mommy, wa tọ, Osa itu wẹ. Osa itu wẹ. There is an adage that said, "To err is human, forgiveness is divine." But it's not everyone that can really forgive. But for your good heart to really forgive from the bottom of your heart, of course. Osa deba wẹ. Isẹ, ọwọ tẹ. Iyọn. Emwi ya ne u ye obọ kan ya di nọ dẹ. Isẹ. Okpia nọ khuo nọ i plan evil da wẹ. Emwi ne iran mwamwa iran yu iran mu da. Isẹ. Ọ kuerhan kuerri ọ yu ẹn muẹn. Isẹ. Mommy wa tọ. Osaguẹrọ. Mommy, you are worthy. You are one in a million. Wẹ se, wẹ se Osanobua. Wẹ se ne u na wa understand mwẹ. Wẹ se. Kọ wẹ se o. Wẹ se. Kọ wẹ se. One love, wẹ se. Bẹghe, those are people who understand me very well. Wa understand mwẹ ma gui. 1000 euro, ini igho nọ vbe naira. I ke kpa yin live video rre, a wa rhie yọ e ba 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 na. Ini igho nọ vbe naira, 1000 euro. Wa gu mwẹ convert ẹre. 1000 euro, ini igho nọ vbe naira. Wa gu mwẹ convert ẹre. 550,000. Eso wẹ 570, 520. Some people go carry heart attack today. Hey! Some people go carry heart attack. Some people no go fit sleep today. It is well. It is well. Odogun, I don't know whether you dey line o. Social media say thank you, should forgive him. Okay? Forgive am. No matter wetin, say make you forgive am. Abeg, I still join am beg you. Forgive am. You hear? Abeg, forgive am. You know say Africa where we come, e no easy. E no easy. Temptation too much. You know another time wey he go dey line. Even if I dey pray for am, you know, you dey see everything. You were aware. So suddenly everything change. No be him fault. Say make you forgive am. Anything wey he do you, make you forgive am. Yeah, abeg. Make you forgive am. I pray make you dey online. Forgive am. God bless you. 570,000. Wẹ sure? Wa ta ẹmwata o, wa tunu ọkpa, wa tunu ughugha. Ini, abi ini igho, eso wẹ 500,000. Wa rhie nene account le private number mwẹ, rhie le, Wa rhie le emwi na na gu mwẹ, e WhatsApp gu mwẹ baba baba na. Okay? Ne I tie baby mwẹ ọkpa ne ọ rhie yọ. 507, ọ gha 570 make am 600. Wa ghẹ ẹse ọsẹ vberriọ a. 570. Ya sirre uwa rhie yọ vbe live video, I ke kpa yi tota mwa na rre. Ne ọ lọ lo, ẹ ne ọ guọ lo. Ne ọ lọ lo, ẹ ne ọ guọ lo. Emwi ne I ru ne erha mwẹ o, egbe mwẹ wẹ na. Egbe mwẹ wẹ na, emwi ne I ru ne erha mwẹ ne ogie. Egbe mwẹ wẹ na. Egbe mwẹ wẹ na. Esther Doris, wa rhie gu mwẹ. Hello, wa send the this thing le emwa na rre. Hello. Hello, mommy. Ghe mwẹ Sister Doris, Osa ẹtin wẹ. Oye, Lamogun. Mommy, Iyore, ọ mwẹ verses Bible ni a tie baba na, Matthew. Okay. Okay. From 7 to 9. Ọ wẹ, "Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Blessed are the pure, for they shall see God. Blessed are the peacemaker, for they shall be called the children of God." Iyore, ọ wẹ ni, ọni wẹ ni tie ma wẹ. Wẹ sẹ. Osanobua deba wẹ ye. Osa ẹtin wẹ. Oye. Wẹ sẹ o. Wa send mwẹ the account. I sẹ ra uwa rhie yọ, ọ vbe wi emiẹn baba. A gie ẹdẹgbe. Baba, baba. Mommy, I will support you with 100,000. Oh my God. Oh, Mama, thank you. Oh, from Italy. Osanobua rhie ba wẹ, wẹ sẹ, oje. Those are my member, no understand me, who understand me. God will reward you. Ya zobọ nẹ baba na, u tie mwẹ, wọn, u tie mwẹ. Hello, God bless you. Good afternoon, Mama Iyore. God bless you. God bless you, Papa Osaro. Mama Iyore, I talk, Isẹ. Mama Iyore, I just call to congratulate you. Oh, thank God. Mama Iyore, there's anybody when they work, he must enjoy the work when he dey work. Okay. This is your time to reap the good things what you don dey do for a very long time. Okay. You are a woman of wisdom. You are a woman that knows herself. Okay. God bless you, Papa Osaro. You understand me? Anybody wey know herself, nobody can ever take her place. Okay. Mommy, nobody can take your place. At all. Like me, I no dey fear. Anything wey you see for live video, I know say inside, you know what to do, Mama Iyore. You are a woman of wisdom, Mama Iyore. Wẹ sẹ. Your tears will never go in vain. Amen. The tears when you cry, all of us follow you cry am. Who dey there, no dey there, we feel the pain, Mama Iyore. God will never neglect you. Amen. God will fulfill all your heart desire. Anybody wey say you no go succeed, he say make you wan cry. Mama Iyore, that person, if you drink water, they no go ever see peace. Amen. Amen. As I pray this prayer for you, na wetin I pray for all our members. They will continue to celebrate with you, Mama Iyore. Amen. Amen. God will bless you. Bless you too. Your house will be filled with joy. Amen. Mama Iyore, congratulations. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, Osaro. God bless you. God bless you, sir. Wẹ sẹ o. Bẹghe, Papa Osaro understand. Wa rẹn u ma understand, u tie mwẹ wọn. Ẹgbẹ dẹdẹ vbe feedback. Hello, Osa ẹtin wẹ. Wo ghẹ retire nọ. Ma vbe wa mu voice wẹ vbe ukpa. Ghe mwẹ. Ghe mwẹ. Okay. Okay. Ẹhẹn. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Okay. Isẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Osa wẹ sẹ. Eo. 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 Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Kọ, Osa ẹtin wẹ. Wẹ sẹ o, wẹ sẹ. Wa rrie page, wa rrie reality talk show, ne uwa send mwẹ ẹre, ne u send ẹre rre. Wọn, hello, God bless you. Hello, call mommy. Osa ẹtin wẹ, isẹ. Call mommy, ọba atọ kpẹ. Isẹ. Mommy, la wowo, I wa diguẹ, ọ sẹ mwẹ ọkpa wa rre emwa na ne wa mwẹ problem, because imẹ follow wẹ, so ẹmwẹ na, ẹmwẹ mẹ introduce ẹ ma wẹ na, I na wẹ okay ne ọ tie wẹ, ọ na wẹ ne I ka tie wẹ ne I ke mu phone ne irẹn, ovbi French nọ, ovbi French. Ẹ wẹ ne ọ tie mwẹ vbe a finish ne I rre live video. Okay, wẹ sẹ, Mama. Wẹ sẹ. A ma ghi miẹn ne ọ send the account rre, vbe uwa ru na, I wa rrie page ọghẹe, wa send ẹre gu mwẹ. Hello, God bless you. Hello, mommy. Mommy Iyore, oye. Oye. Mommy, good morning, ma. Make I first greet you first. Wẹ sẹ. Mommy Iyore, you will live long. I have been waiting for this moment. I just want to sing this thing for you because I love. They say, who are we? Who are we? Jesus Christ died for we when we betray her. At the end of the day, he said, forgive them. They don't know what they are doing. So we that Ọmọnagbọn, why can't we forgive? I am so happy. This song, when I always dey sing for you, I will sing am for you that day. Okay. Mommy Iyore no ya. Iyare na do tẹlẹ do yi ni ma o. Iyare wa Iyore. Osisi ne bo fi vbe san o, a ma rẹn ne ọ fia ẹre. Osisi ne bo fi vbe do, a ma rẹn ne ọ fia ẹre. Mommy Iyore ne ovbi ama zẹ o, ọmọ ne Osa rhie rre na do tọlẹ do yi ni ma o. Iyare wa Iyore. Mommy, make I let our member know. Tongue and teeth, dem dey quarrel. At the end of the day, they will settle. Tongue and teeth, they will tell tongue. Teeth go bite tongue, and tongue go bring blood. At the end of the day, the teeth, the tongue go still support am, because without tongue, teeth no go fit chew. At all. Cloth and yansh, dem dey quarrel, and cloth go tear. At the end of the day, na cloth you go still take cover am. We no go come, we no go say because cloth tear, we come throw away the cloth. We no go wear cloth. We go still wear cloth. Imoto gha gbọnmwa, imoto a ye ladi. Why we quarrel? Say, no, why are we quarrel? Mommy, I love you so much. I love you too. You make me to understand forgiveness is the good. Is the success. More blessing. You will see about more blessing. Kakabọ, more blessing. Amen. More blessing will enter your life now. Amen. Ah, mommy, I love you. I love you too. And now your heart is pure. You don't have any grudges with anybody no more. No, no. Mommy, I understand you. Who don't understand you, na him know. Na him sabi. We that follow you, we understand you. We know what you can do. It doesn't mean say you are saying, they say, no be people that say, hey, Lord, Lord, will enter the kingdom of God. Lie, lie. But you know what you are doing. Mommy, you are blessed. You are blessed. May God bless you. Bye bye. Right. Well, bye. Remain blessed. Ẹhẹn, ne ọ ghi ma understand oyinbo si mwẹ o. Ya reply wa. Ya zobọ nẹ vbe live video, ya reply wa. Hello? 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 Ah, that Mommy Iyore one of Paris. Hello, Esa Diwe, noise rre evba kọ. Hello, Mommy Iyore one of Paris. Itu ọ ye ni ye. Osa ẹtin wẹ. Iye ne okpokhuo, ne ọ ma ga mwẹ egbe soro. Vbọ? Dọmọ. Akpọnmwọ, vbene ya mudia nẹ, Ẹdo wẹ asọghọ do, Ẹdo ọdiọn, Ẹdo asọghọ ọmwa, Ẹdo vbe ọdiọn. Iwẹ, because wẹ ẹvbo ọmwa, aghọghọ na mẹ rrọọ yi, ẹ na aghọghọ na mẹ rrọọ ye ẹvbo mwẹ. Una ne uwa wu na, ya si egbe uwa rẹ, ọvbokhan mẹ sẹ, ọghọghọ, ọ i wa ghọghọ na, ya watch program wẹ. Eo. Osanobua rhie ẹtin bọ ẹtin, ne u ya continue. Lẹghe, settlement ọkpa wa do watch view ẹba na, wa do, ọghe wa vbe social media president, ne wa settle issue ni very easily. Erriọ ma ye, erriọ vbe, ọghe wa de ma Osanobua wa kie ura rre do mu nẹ iwinna wẹ. Erriọ ke ne ọmwa ya yin. Rhunmwuda wẹ, a miẹn, a wẹ ẹkpọkpọ ne ọ kpe wọn vbe ne u kele ta. Uji ne u mu jọ egbe ne Osanobua ne u ta zẹ, ọ khian vbe do uji ne ọ vbe do jọ egbe. Emwi a miẹn ne Osanobua tie o, ọghe owa ne ọ vbe sunu Osanobua, ọ vbe wẹ, ọ vbe wu iyobọ, ọ vbe wẹ, wa vbe la otọ nẹ do. Isẹ, wa la otọ nẹ do. Ẹtin Osanobua, Oui. Na ya ne u na nẹ do na. Vbene a khan a de live video. Eh? Osanobua ye ẹtin ba iran tin, Osanobua ne iran vbe forgive emwi hia ne ọ sunu vbe odọ. Ẹtin Osanobua ne u ta zẹ. Ẹtin a tie ruẹ, mummy. Eh, Osa i tie ruẹ. Kọ wẹ sẹ o. No, bye bye, eh? Eh, bye bye. Oh. The next Sunday. They will make a call. Make a call. Make a call. Ọ gha ma ne ima, ọ gha fu ima ya egbe rre o. Eni Jesu ne ogie ne ima tutie, ọ gha gele ma ne ima. Hello, erriọ ọ gha ye. Ọ ma ghi pick etẹn mwẹ. Ọ gha ma ne ima. A na erhunmwu wẹ emwi na sẹ usẹ yi na rrie ẹre. Ọ gha fu ima egbe rre o. Abi ọ rre church? Unu ẹgọ etu na yi. Abi ọ rre church? Iran zobọ nẹ vbe church na. Mama Idene from Ireland, my big mama. Idene ni control ọmwa nẹ. Yo ne ọ wa rhie igho na jọ baba baba. Ija. When you are a Christian, always have heart of forgive. Forgive and forget. Okay? Mẹ mwẹ ekhọe ne ọ wegbe, wa ma sikẹ mwẹ ọsiẹ. Emwi a balọ, emwi a da mwẹ egbe, mẹ te ru gbagbagbagba. But a ghe, wẹ unu ọmwa ne ọ wu vbe ẹre na, avbe ẹvbo wulo. De ne I tie nọmba vbe. Ini igho wa tama ighe nọ yi. Ini igho wa wẹ nọ, wa gbọn ladian. No, why una go cry? Okay, 570. Ọ ma pick a call. Ọ ma pick a call. Who love you, don't love you. Yes, so Sister Gift, God bless you. Mama from Aladi, a tie wẹ wọn. Ne I ka tie ọtẹn mwẹ na nẹ. Abuja vbe Ẹdo, at the same time iran lo, wa vbe gie mwẹ o. Ọmwa ne ọ rre Abuja vbe ọmwa ne ọ rre Ẹdo, ọmwa ne ọ rre Eko, at the same time iran lo. Abi Faith mẹ close vbe church. Ah, ọmwa ne ọ rre Abuja vbe ọmwa ne ọ rre Eko vbe ọmwa ne ọ rre Ẹdo, the same time nọ na. The same time nọ, ẹhẹn. Vbene ọ ghe, ma ni rre Italy, ma ni rre France, kẹkẹ ma ni rre Italy, the same time ima lo. Vbọ nọ ma na i pick, abi eto ma i zobọ vbe church. A ma pick. Wẹ i salẹ ma nọ. The same time. Wa gie mwẹ, wa gie mwẹ. Wẹ ne ọ pick ya make 1 million. 1 million wa nọ. 1 million, wa kpobọ ne erha mwẹ. Wa ya wa kpobọ nẹ. Na ọ jẹ vbe a jẹ vbe na, 1 million. I te ta wẹ I ye ta na wẹ a gu ẹgue ke tama wẹ Sister Faith, make 1 million nẹ. Na make 1 million naira. Yes, wa kpobọ ne erha mwẹ. Sister Faith, mu call wẹ o. Ọga na ya pick na te, I did not hear your call, madam. 1 million naira. 1 million naira. Erha mwẹ wọtẹ e. Dede aro another call. Kẹkẹ nu pick e, Sister Faith. Uwa bẹghe Madam Ijore wa tie wo ma pick call. Oh. Erha mwẹ wọtẹ e. Wa kpobọ nẹ, wa kpobọ nẹ. Wa rẹn gu ma understand boss mwẹ o. Ẹn wa vbe ya, eso vbe ya viẹ vbe tota vba, ẹ viẹ. Abuja calling na, eh. Oh. Wa kpobọ nẹ, wa kpobọ nẹ, wa kpobọ nẹ erha mwẹ. Ọ winna wọdi. Ọ winna wọdi. Wa kpobọ nẹ, wa kpobọ nẹ. Wa kpobọ nẹ, emwi sunu da ma ke yin odukhunmwu. Wa kpobọ nẹ, wa kpobọ nẹ. Ọ wẹ, this is really love, of course. Ọ ma na, Sister Faith ma na pick call na, mẹ zọ obọ. Ọ ma te vbe ji iwinna vbe na. Ẹna Sunday na ẹ kie. Sister Faith, mu call wẹ, ghi juẹ rre line. Wa kpobọ nẹ, wa kpobọ nẹ, wa kpobọ nẹ. Wa e woman understand, iye mẹ ba mwẹ, wa inbox mwẹ o. Iye imi wa, wa inbox mwẹ, okay? Wa kpobọ nẹ, wa kpobọ nẹ, wa kpobọ nẹ. Ọ winna wọdi. Imagine mwẹ ya wẹ. I ma je, I ma pretend wẹ, I ma je uwu ya wẹ, I ma je gbera, I ma je mianmwẹ ya wẹ, I ma je ẹzọ ya wẹ. Zẹvbe a wẹ mwẹ egbe ne mwẹ nẹ, ẹdẹ ne I dekun ọnrẹn, ya wẹ nẹ. E ya wẹ nẹ o, wa ya fẹfẹfẹ, wa gui o. Wọn, wa ya fẹfẹfẹ, wa rinmwian uwa. Wa gui, wa gha wan mẹ oghọghọ, wa gha miẹn. Wa gha rhie evbare ne u mwẹ ye oghọghọ, wa gha miẹn. My followers, my viewers, my members, God will bless all of una. Ma bẹ ọ vbe rinmwian uwa ban. Ọghe uwa ya wẹ ẹse, ọghe uwa ya mudia ke mwẹ, wa ma gu mwẹ wu, yẹn na ye do miẹn mwẹ gu guan vbe na. Ma bẹghe ọ vbe rinmwian uwa. Okay. Mẹ a ma na, hello, ẹhẹn, ọ mu nẹ. Ghe vbe kọ, I te tie wẹ. Okay, wa mẹ zobọ vbe church. Oh, wa miẹn account ọkpa ni send guẹ. Ẹhẹn. Wa wẹ ne u rhie 1 million yọ. Ka wẹ sẹ. So, a khu pay ne workers. This is Abuja level. So, God bless you, my good people. Ọ receive, ọ vbe receive ẹre nẹ. Ya vbe ma, ọ vbe ta, ọ tobọ ẹre ta. Yọ khian tobọ ẹre ta vbe side ọghẹ vbe odọ. Ọ zobọ nẹ ba ọ wọ, wẹ irẹn rre service, irẹn rre uwu church.